Verekeskuses ädala kaks käib kibe vere loovutamine. Hetkel on vajadus suurem just reesus negatiivse vere järele. Iga vereloovutus aitab vähemalt kolme patsienti. Verevajadus muidugi sõltub sellest, et kui palju patsienti just selle veregruppiga haiglates vajavad vett. Ja lähtudes sellest, me iga päev vaatame oma verevarud üles ja sõltuvad sellest, ka kutsume donorid kas ühe või teise veregruppiga. Koronaviiruse levik on verekeskuse külastatavust vähendanud. Piirangud on seatud ka doonoritele, enne vereloovutamis peab olema kindel, et doonor on täiesti terve, ei pea olema karantiinis ega isolatsioonis. Vanusepiirang vereloovutajatele on 18-60 eluaastat. Samuti need doonorid, kes on läbi põdenud COVID-19 haiguse, siis nad saavad uuesti jätkata doonorlusega siis, kui on terveks saanud ja kaks nädalat on möödunud peale sümptomite kadumist. Kõik on hästi, korras, siis võib tulla. Rõõm on aga tõdeda, et vere loovutamine on populaarne noorte hulgas. Lindakivi kultuurikeskuse mobiilses doonoripunktis on mõne jaoks vere andmine esimene kord, mõne jaoks mitmes kord. Mina olen täna siin 45 korda Tallinnas ja enne seda olen kolm korda ka Kuressaares veel käinud. On selline veregrupp, mida on väga hädasti vaja kogu aeg, null negatiivne. Korduvalt on ka kutsutud selleks, et väike lastele või vastsündinutele täiesti anda. See on minu esimene kord täiesti. Täna õpetaja tuli ja ütles, kas soovite siia tulla. Ma ütlesin, jah, ikka. Mina arvan, et see on väga hea tegevus. Et aitada kedagi, see on väga tore. Verekeskus ootab doonore statsionaarsetes verekeskustes Tallinnas aadressil ädala 2 ja Valukoja 7. Lisaks korraldab regionaalhaigla verekeskuse meeskond väljasõite üle Eesti. Info selle kohta, kuhu täpsemalt minnakse, on olemas verekeskuse kodulehel. Homme ja igal neljapäeval saab Tallinnas verd loovutada ka Rävala ärimajas Rävala puieste 18.